Trop grande pour enfanter, marquée pour l'abattoir, la géante apache vendue pour sa chair, jusqu'à ce qu'un cow-boy la réclame. Avant de plonger dans cette histoire, n'oubliez pas d'aimer la vidéo et de nous dire en commentaire d'où vous nous regardez. La frontière n'était pas une terre de héros, malgré les balades qui tentaient de la décrire ainsi. Sous un ciel brûlé de soleil et sur des étendues infinies de poussière, l'Ouest portait en lui une cruauté capable d'arracher la dignité d'une âme plus vite que les vents du désert ne décapaient le bois. Dans des marchés improvisés, adossés à des saloons branlants et des granges battues par le temps, on vendait et on achetait tout. Chevaux, bétail, fusils, whisky et parfois même de la chair humaine. Peu importait qu'une chose respire ou parle, seule comptait sa valeur marchande. C'est dans un de ces lieux, aux abords d'un hameau empestant la sueur et la cupidité, que des marchands présentèrent leur dernière curiosité. Elle n'était semblable à aucune femme qu'ils aient jamais vue. Immense, aux épaules larges, avec une présence qui la faisait paraître plus grande que la vie elle-même. Mais la foule ne vit rien d'extraordinaire. Elle la trouva grotesque. On la traita de trop grande pour enfanter, ricanant comme si sa valeur pouvait se mesurer à l'utérus qu'elle portait ou aux mains qui pourraient de la posséder. Sa taille, sa force, tout ce qui la rendait unique, furent tordus en chaînes de moquerie. Le commissaire-priseur cria comme s'il vendait une mule, la désignant du doigt telle une bête de boucherie. La foule hurlait. Certains lançaient des pièces comme si elle était déjà de la viande pour le charcutier. Ils la marquèrent, littéralement, d'une peinture grossière sur le bras, une barre rouge signifiant qu'elle n'avait d'autre destinée que le couteau. Les rires éclatèrent, durs et impitoyables, tandis que ses yeux brûlaient d'une honte silencieuse. La frontière, en cet instant, semblait plus sombre que la nuit sans étoiles. Pourtant, même dans les recoins les plus cruels, le destin savait parfois infléchir son cours. Car au milieu de la poussière, des rires et des chaînes, se tenait un homme dont le silence tranchait plus fort que toutes les railleries. Un cow-boy, endurci par la route, mais troublé par quelque chose qu'il ne pouvait nommer. Il la regardait non comme du bétail, ni comme un monstre, mais comme une âme luttant encore pour exister. Et bien qu'aucun d'eux ne le sache encore, leur histoire était sur le point de commencer. Le marché empestait la sueur, la fumée et le désespoir. La poussière flottait dans l'air, soulevée par le bétail poussé dans des enclos précaires, leurs sabots frappant les planches de bois. Les marchands aboyaient leurs marchandises, rouleaux d'étoffe, sacs de grains, tonneaux de whisky empilés à côté de caisses de fusils. La foule grondait comme une marée agitée. Des fermiers serrant leurs pièces, des vagabonds agrippés à leurs bouteilles, des négociants marchandant avec la dureté d'un couteau. Dans un coin, un boucher exposait des morceaux de viande fraîche sur une table tachée de sang, des mouches tournoyant comme des vautours. Ce n'était pas seulement un lieu de commerce, c'était un théâtre de survie, où tout avait un prix. Le tumulte redoubla lorsqu'une nouvelle attraction fut amenée. Enchaînée au poignet, dominant les hommes qui la poussaient, surgit la femme que l'on appelait la géante apache. Son corps semblait taillé dans la roche elle-même. Épaules larges, carrure massive, des formes qui exprimaient la puissance plutôt que la délicatesse. Mais au lieu d'admirer en elle une montagne ou une rivière, la foule ricana. Les murmures glissèrent de bouche en bouche. Trop grande pour enfanter. Inutile. Une monstruosité. Les rires éclatèrent lorsqu'un homme lança qu'elle mangerait plus de foin qu'un cheval. Les yeux sombres de la femme flamboyaient de fureur mêlée de honte. Elle se dressait au-dessus de tous, et pourtant les chaînes et les moqueries la faisaient se sentir plus petite que jamais. Ses longs cheveux noirs, semblables à la nuit, tombèrent sur son visage, dissimulant le tremblement de ses lèvres. Depuis des années, elle subissait capture, transport, humiliation, mais cet instant, les rires d'inconnus, la blessa plus profondément que les chaînes. Le commissaire-priseur monta sur l'estrade, sa voix éclatant au-dessus de la foule. « Approchez, messieurs, un spécimen unique en son genre, trop grande pour les travaux de maison, trop étrange pour le mariage, mais parfaite pour ce qu'elle est, de la viande pour l'abattoir. » Ces mots claquèrent comme un coup de fouet. La foule rugit d'amusement cruel. À leurs yeux, elle n'était pas une femme, pas un être humain. Elle n'était qu'un spectacle, une curiosité, une chose. Puis vint le moment qui glaça même son souffle. Un seau de peinture rouge fut apporté, et d'une main négligente, un marchand traça une large marque sur son épaule nue. Le signe était sans équivoque. Le même que l'on apposait sur le bétail destiné au boucher. Des exclamations et des rires parcoururent l'assemblée. Les enfants pointèrent du doigt. Des hommes crachaient. Des femmes secouèrent la tête avec pitié, mais aucune n'osa intervenir. Elle avait été réduite à une carcasse attendant le couteau. C'est alors qu'une autre silhouette fit son apparition, sans fracas ni bruit. Il arriva doucement, glissant dans la foule telle une ombre portée par le vent. Un cow-boy, le visage à moitié caché sous le large bord de son chapeau, les vêtements couverts de poussière de la route. Un revolver reposait sur sa hanche, le cuir de son étui usé par le temps. Ses yeux ne s'arrêtaient ni sur le bétail, ni sur le whisky, ni sur les marchands. Ils étaient fixés sur elle. Il ne rit pas, il ne murmura rien, il resta simplement au bord de l'estrade, observant comme si le vacarme autour de lui n'existait pas.
Dans ce silence, sa présence résonnait plus fort que tous les sarcasmes. Dans son regard, il y avait quelque chose. Pas de la pitié, pas du dégoût, mais une reconnaissance. Là où les autres voyaient une bête, lui percevait l'ombre d'une âme luttant pour survivre. Et bien qu'il n'ait pas prononcé un mot, l'air sembla changer. La cruauté de la foule continuait, mais pour la première fois, elle sentit un regard posé sur elle qui ne lui arrachait pas sa dignité. En cet instant, parmi la poussière, les chaînes et la peinture, les graines d'une histoire qu'aucun d'eux n'avait choisie furent semées. Le cow-boy avait toujours été un homme de peu de mots, mais le silence ne signifiait pas l'absence de pensée. Sous le bord de son chapeau, ses yeux portaient le poids d'un passé dont il ne parlait jamais. Autrefois, il avait une famille. Autrefois, un lopin de terre qu'il appelait sien, où l'herbe poussait haute et où les soirées sentaient le feu de bois. Mais la frontière n'épargnait pas ceux qui tentaient d'y tailler la paix. La cupidité prit la forme d'homme au sourire glacé et au revolver rapide, et il perdit tout en une seule nuit de feu et de balles. Depuis, il errait, sans racines, sans attache, avec pour seule compagne la route sans fin, comme une pénitence. Il se tenait maintenant au pied de l'estrade, et bien que le vacarme de la foule tentât de l'entraîner dans leur cruauté, il ne pouvait se joindre à leur rire. Ses yeux restaient fixés sur la femme qu'il raillait, la soi-disant géante. Il ne la voyait pas comme eux. Pour lui, elle n'était ni grotesque ni inutile. Il voyait la façon dont elle serrait la mâchoire, refusant de céder même lorsque la foule la déchirait de ses mots. Il voyait la force dans la ligne de ses épaules, la dignité qu'elle gardait dans le silence, comme si elle refusait de leur donner la satisfaction de sa douleur. Sa simple endurance était une forme de défi. Le commissaire-priseur paradait sur l'estrade comme un coq engraissé par la cruauté. « Approchez, approchez, vous ne reverrez jamais un spectacle pareil !» tonna-t-il en désignant la femme gigantesque. Trop grande pour le lit d'un homme, trop étrange pour avoir des enfants, mais forte comme un bœuf. Et si elle ne peut pas travailler, eh bien... Il esquissa un sourire, marquant une pause calculée. Elle fera une viande exquise. Imaginez les rôtis, les steaks, quelle curiosité! La foule éclata de rire, un tonnerre d'amusement qui secouait l'air. Certains lançaient des enchères par dérision. $1 la livre, tandis que d'autres lançaient des remarques obscènes sur sa taille. La femme resta figée comme de la pierre, ses yeux sombres, fixés sur la poussière, mais la marque rouge sur son épaule brillait au soleil comme une plaie béante. Chaque mot, chaque éclat de rire lui arrachait une couche supplémentaire de son humanité. La main du cow-boy tressaillit à son côté, frôlant la crosse usée de son revolver. Dans son esprit résonnait la voix de son père, les leçons apprises autrefois. Un homme qui laisse la cruauté passer sans agir n'est pas un homme. Mais une autre voix murmurait, plus sombre, née de la perte de sa famille. « Ce n'est pas ton combat. Pars !» Un instant, il resta immobile, écartelé entre deux fantômes de son passé. Puis le commissaire-priseur leva la main. « Assez ri, messieurs. Rendons cela officiel. Qui ouvre les enchères ?» Un silence lourd tomba, celui qui survient quand la cruauté cesse d'être un jeu pour devenir réalité. Personne ne bougea, personne ne voulait d'elle. Lâcheté, c'était admettre une valeur là où le monde en avait décrété aucune. Le commissaire ricana, murmurant qu'il la donnerait aux chiens si personne ne parlait. Alors, comme un coup de tonnerre dans un ciel sec, la voix du cow-boy fendit l'air. « Je la prends !» Les têtes se tournèrent. Le silence s'épaissit, stupéfait. La foule cligna des yeux, incertaine d'avoir bien entendu. Le commissaire resta figé, la bouche entr'ouverte, puis, lentement, les murmures commencèrent. A-t-il dit qu'il allait l'acheter ? Pourquoi, au nom de Dieu, voudrait-on de ça ? Il a perdu la tête. Le cow-boy ne broncha pas. Son regard resta fixé sur elle, implacable comme le courant d'une rivière. Le poids du mépris collectif n'avait aucune importance. Il avait choisi. Non par désir ni par pitié, mais parce qu'au fond de lui, il savait que la laisser tomber sous le couteau l'aurait condamné à perdre le dernier fragment d'âme qu'il lui restait. Alors le commissaire, dérouté mais avide de prendre l'argent, abattit son marteau. Adjugé. Les huées reprirent, plus cruelles encore, mais cette fois la femme leva les yeux, juste un instant, vers le cow-boy. Pour la première fois depuis des années, elle ne vit pas le mépris, ni le dégoût, mais une étincelle de ce qu'elle croyait perdu à jamais, la reconnaissance. Le marteau était tombé, la foule bourdonnait encore d'incrédulité, leur rire piquant comme des mouches sur une plaie vive. Pour le commissaire, la vente n'était qu'une affaire conclue. Pour les habitants, un divertissement achevé. Mais pour la femme marquée de peinture et de honte, c'était une humiliation de plus, ajoutée à toutes les autres. Elle se prépara, convaincue que le cow-boy allait avancer, saisir la chaîne et la conduire comme du bétail. Son cœur se serra. C'est ce que tous les hommes avaient fait avant lui. Mais il ne le fit pas. Le cow-boy monta sur l'estrade d'un pas lent et assuré. La poussière accrochée à ses bottes, l'éclat métallique de ses éperons ponctuant ses pas, la foule s'apaisa, fascinée. Il glissa la main dans son manteau et, au lieu d'une corde ou d'un fouet, en sortit un couteau. La géante se raidit, croyant un instant que la lame serait pour elle. Mais d'un geste vif, il trancha la lourde chaîne qui liait ses poignets. Le fer tomba dans un fracas métallique,
résonnant plus fort que tous les quolibets. La foule haleta, décontenancée. Jamais un homme n'achetait une propriété pour la franchir aussitôt. Les murmures s'élevèrent comme un vent agité. Il est fou, il gaspille son argent, à quoi joue-t-il? Le cow-boy les ignora. Il la regarda vraiment et parla d'une voix si basse qu'elle seule pouvait entendre. « Tu es libre maintenant, mais si tu viens avec moi, je te protégerai. » Son souffle se suspendit. Depuis des années, elle n'avait entendu que des ordres aboyés comme à une bête. Ceci était différent. Ce n'était pas une injonction, mais une offre. Pourtant, le doute restait, collé à sa peau comme une seconde chair. Elle demeura immobile, ses yeux allant du cow-boy à la foule railleuse. Et si ce n'était qu'un piège, une autre cruauté sous un masque de bonté, le cow-boy n'insista pas. Il descendit simplement de l'estrade, lui tournant le dos comme s'il lui faisait confiance pour décider. Le silence qui suivit était assourdissant. Enfin, dans un souffle qui fit trembler son corps tout entier, la géante descendit à son tour. La terre vibra sous son poids, mais elle avançait avec la prudence d'un animal traqué. Elle le suivit. Les murmures gonflèrent à nouveau en huée, tandis qu'il traversait la rue. « Regardez sa taille! Attention, elle va l'écraser! Qu'est-ce qu'il va faire d'elle ?» Chaque mot lui transperçait les oreilles, rappel cruel de sa honte. Mais à ses côtés, le cow-boy marchait d'un pas calme, imperturbable. Il ne se retourna pas, ne répondit pas, ne laissa pas le monde décider pour lui. Arrivé près de son cheval, attaché à l'orée de la ville, il s'arrêta. Il sortit de sa sacoche une gourde d'os et un petit paquet de pain enveloppé dans un tissu. Sans hésiter, il les lui tendit. Les yeux de la femme s'écarquillèrent. Jamais un homme ne l'avait nourrie comme une personne, seulement comme du bétail qu'on entretient pour le travail. Ses mains tremblaient lorsqu'elle prit la nourriture, craignant un piège. Mais lorsqu'elle la saisit, le cow-boy se contenta de s'adosser à la barrière, la regardant manger en silence. Elle dévora le pain, la faim l'animant avec une urgence désespérée, puis but à longs traits à la gourde. Des miettes restaient collées à ses lèvres, qu'elle essuya rapidement, honteuse, mais le cow-boy ne dit rien. Son silence n'était pas cruel. Il était patient. Pour la première fois depuis des années, quelque chose remua au fond de sa poitrine. Pas de la joie, pas encore, mais la braise fragile de la confiance. Cet homme, cet étranger, avait brisé ses chaînes, l'avait guidé à travers les huées et lui avait tendu de la nourriture non comme à une esclave, mais comme à une égale. Et bien qu'elle le domine encore de toute sa taille, géante rejetée pour son corps hors norme, à cet instant elle se sentit plus petite que lui, abaissée par une bonté qu'elle n'avait jamais connue. Le soleil s'inclinait bas sur l'horizon, peignant le désert d'or et de rouge sang, lorsque le cow-boy mena son cheval le long du sentier aride. Derrière lui, la géante apache marchait d'un pas régulier, ses longues foulées marquées d'une grâce discrète malgré sa stature immense. Les chaînes qui sonnaient autrefois à ses chevilles avaient disparu, mais les marques restaient, cicatrices de la cage où on l'avait réduite à une bête. Chaque pas loin du marché ressemblait à une marche vers quelque chose qu'elle croyait perdu à jamais, la liberté. La frontière s'étendait tout autour d'eux, vaste, dure, impitoyable, sable et pierre à perte de vue, brisée seulement par des buissons épineux et les silhouettes lointaines des canyons. Le cow-boy jetait souvent un regard en arrière, l'observant tandis qu'elle suivait. Elle dépassait tous les hommes de sa carrure, mais ses gestes restaient hésitants, presque timides. Il songea à la façon dont la foule l'avait rabaissée, réduite à une curiosité. Mais ici, sous le ciel ouvert, elle paraissait appartenir à la terre elle-même, sauvage, puissante, mais meurtrie. Ils marchèrent des heures en silence, seulement troublés par le grincement du cuir de sel et le craquement des bottes sur la terre sèche. Enfin, ils atteignirent un ruisseau peu profond serpentant dans le désert. Le cow-boy mit pied à terre, remplit une tasse d'étain et la lui tendit. Elle hésita, fixant l'offrande, puis la prit de ses mains marquées de cicatrices mais fermes. Elle but profondément avant de relever vers lui des yeux emplis de méfiance, mais aussi d'autre chose, peut-être le premier éclat fragile de confiance. Cette nuit-là, ils campèrent près d'un canyon où le vent sifflait à travers les rochers. Il alluma un petit feu, lui offrant du jerky et du pain. Elle mangea lentement, comme si elle n'était pas habituée à recevoir de la nourriture sans condition. La lumière des flammes dansait sur son visage, révélant des lignes de dureté plus anciennes que ses années. Longtemps, elle resta silencieuse, fixant le feu. Puis, d'une voix rauque, usée par le silence, elle parla enfin. « Je m'appelle Nayeli », dit-elle, les syllabes apaches glissant doucement dans l'air nocturne. Le cow-boy s'arrêta, répétant le nom à mi-voix, comme pour le graver dans sa mémoire. « Nayeli », dit-il en hochant la tête, « cela te va bien. » Ses yeux brillèrent, non de larmes, mais du poids des souvenirs. Elle lui raconta le jour où des pillards avaient attaqué le camp de son peuple, comment ils l'avaient enlevé parce que sa taille faisait d'elle une curiosité, une marchandise à vendre et à exhiber. Traînée de ville en ville, elle avait été raillée, marquée comme inutile. Une femme trop grande pour enfanter, indigne d'une famille, d'amour, d'une vie autre que l'humiliation du marché. Sa voix trembla parfois, mais elle continua, comme si mettre ses vérités en mots les libérait enfin de leur emprise.
Quand elle eut fini, un silence lourd s'installa. Le cow-boy restait assis en face d'elle, son chapeau rabattu, le visage impénétrable. Puis il parla, sa voix basse mais ferme. « Ce sont des fous, des aveugles. Ils ne voient que ce qu'ils veulent tourner en dérision. Mais moi, je vois une femme qui a survécu là où d'autres se seraient brisés. » Leurs regards se croisèrent à travers les flammes, et pour la première fois, elle ne détourna pas les yeux. Quelque chose de silencieux passa entre eux. Une compréhension, une reconnaissance de cicatrices partagées. « Je suis trop grande, » murmura-t-elle d'une voix tremblante. « Trop grande pour tout homme. » Il secoua lentement la tête. « Trop grande pour leur petit cœur, peut-être, mais pas pour le mien. » Les mots suspendus dans la nuit du désert résonnaient avec une simplicité désarmante. Nayeli baissa les yeux, serrant la couverture qu'il lui avait donnée. Jamais encore on ne lui avait parlé ainsi. Ni avec pitié, ni avec moquerie, mais avec un respect qui atteignait le plus profond d'elle-même. Alors que le feu mourait et que les étoiles envahissaient le ciel de velours, le cow-boy s'allongea sur son lit de camp, les yeux fixés sur les constellations. Nayeli resta près de lui, sa silhouette découpée dans la lueur des braises. Pour la première fois depuis sa capture, elle ne se sentit ni proie, ni marchandise, ni honte vivante. Elle se sentit vue, elle se sentit en sécurité. Et bien que leur voyage ne faisait que commencer, un lien s'était déjà tissé entre eux, fragile mais puissant, comme la fleur du désert qui éclot contre toute attente. L'air du désert portait un silence qui n'était jamais tout à fait vide. Les coyotes hurlaient au loin et le vent traînait du sable sur les rochers comme des murmures. Mais derrière ces bruits naturels planait quelque chose de plus lourd, une présence qui pesait sur les nerfs du cow-boy. Lui et la géante étaient suivis. Chaque fois qu'il s'arrêtait, il s'accroupissait. Ses doigts calleux effleurant le sol, lisant les empreintes laissées dans la poussière. Traces de sabots, talons de bottes, branches cassées, les marchands qui s'étaient moqués d'elle sur l'estrade ne l'avaient pas abandonnée si facilement. Elle avait été désignée pour l'abattage et leur orgueil comme leur cruauté exigeait en du sang. La géante le sentait aussi. Bien qu'elle marchât droite et forte, ses larges épaules projetant de longues ombres dans le soleil couchant, ses yeux sombres scrutaient souvent les crêtes derrière eux. Elle n'était pas étrangère à la traque. Son peuple en avait souffert, des hommes arrivant avec des cordes et des fusils, les traitant comme du bétail. Mais cette fois était différente. Pour la première fois, elle n'était pas seule dans sa fuite. Elle jetait parfois un regard au cow-boy à ses côtés, chevauchant d'un pas ferme, la mâchoire serrée comme du granit, sa main toujours posée près du revolver à sa hanche. Elle voulait croire que sa présence signifiait la sécurité, même si son cœur tremblait encore de doute. La nuit, près du feu, le cow-boy baissait sa garde juste assez pour laisser glisser ses pensées. Les flammes dansantes peignaient son visage de lueurs inquiètes et ses yeux, durcis par des années d'errance, semblaient porter des ombres plus profondes que le ciel nocturne. La géante lui demanda un soir, d'une voix douce, pourquoi il avait choisi de la réclamer quand aucun autre homme n'en voulait. Longtemps, il ne répondit pas. Puis, d'une voix basse et éraillée, il parla de son passé. Une ferme autrefois pleine de rires et de voix d'enfants. Une épouse qu'il avait aimée tendrement, une attaque menée par la même engeance que ceux qui les poursuivaient à présent, avides de terre et de pouvoir. Lorsqu'il était revenu un soir après avoir gardé le bétail, de la fumée s'élevait de sa maison. Ce qu'il trouva parmi les cendres l'avait jeté sur les routes, creux et sans repos. Elle écouta, le cœur lourd, comprenant que son deuil était une chaîne qu'il portait tout autant que les fers brisés de ses poignets. Leurs histoires se reflétaient l'une dans l'autre, tous deux arrachés aux vies qu'ils auraient dû mener, tous deux marqués par la cruauté. Et pourtant, assis dans l'orange des flammes, elle sentit naître quelque chose en elle. Ce n'était pas de la pitié, c'était de la reconnaissance. Le lendemain, les signes de la traque se firent plus proches. Le cow-boy remarqua des cendres de feu de camp encore tièdes, l'odeur de tabac flottant dans l'air. Il s'arrêta, plissant les yeux vers l'horizon. Les marchands se rapprochaient, et bientôt leur patience éclaterait. Il lui dit de se préparer, que la route devant eux serait rude. Elle hocha seulement la tête, son immense corps se redressant en selle, ses longs doigts serrant les rênes avec force. Pour la première fois depuis sa libération, elle parla de sa propre honte. Elle évoqua les murmures dans sa tribu, comment même parmi les siens, elle avait été vue comme une étrangeté, sa taille jugée contre nature, une femme trop grande pour tout homme. Les mots se brisèrent en sortant, concentrés d'une vie entière d'humiliation. Mais le cow-boy la regarda seulement, ferme et sans ciller, et lui dit que sa force n'était pas une malédiction, que le monde pouvait la railler. Lui, il voyait la dignité de son silence, le courage de sa survie. Ses paroles atteignirent un endroit plus profond que toute bonté qu'elle avait connue. Et l'espace d'un instant, la femme traquée se sentit moins proie et davantage humaine. Cette nuit-là, sous les falaises immenses, l'air vibrait de la certitude de ce qui allait venir. Les marchands n'abandonneraient pas, et bientôt ils frapperaient. Pourtant, dans cette ombre de peur, quelque chose grandissait entre eux, une intimité sans désir, mais toute de confiance. Leurs cicatrices étaient différentes, mais elles s'emboîtaient, deux survivants se portant l'un l'autre dans un monde hostile. Les parois du canyon s'élevaient hautes et étroites autour d'eux,
falaises de pierres rouges qui avalaient les sons et transformaient chaque pas de sabot en écho. Le cow-boy avait choisi ce passage avec soin, espérant que les détours du gouffre leur offriraient quelques heures d'air de répit. Mais quand le soleil du matin glissa entre les arêtes dentelées, il sentit les poils de sa nuque se dresser. Un canyon était un abri, mais aussi un piège, et les hommes patients savaient en tirer profit. Le silence éclata sous un coup de fusil qui ricocha sur la roche, projetant des éclats tout près de sa tête. Le cow-boy tira brusquement sur les rênes, son cheval se cabrant, tandis que la géante bondissait de sa selle, son large corps plaqué contre la paroi du canyon. D'autres tirs suivirent, roulant comme un tonnerre le long des falaises. Des ombres s'agitaient sur les crêtes, les marchands, fusils brillants, visages tordus par la vengeance. Cette fois, le cow-boy dégaina son revolver avec le calme d'un homme qui avait trop longtemps vécu aux côtés de la mort. Il tira vers les hauteurs, chaque coup résonnant dans le canyon, forçant les assaillants à se mettre à couvert. La poussière lui brûlait les yeux, mais sa concentration restait intacte. La géante, elle, ne recula pas. Son regard se posa sur une roue de chariot brisée, abandonnée près de la falaise, à moitié enfouie dans le sable. Animée d'une force née de la rage et de l'instinct de survie, elle s'en empara, ses muscles se tendant comme de l'acier. Lorsqu'un marchand se jeta dans le canyon, fusil à pompe levée, elle abattit la roue de toutes ses forces. Le bois éclata sous l'impact, projetant l'homme en arrière, son arme tombant à terre dans un fracas inutile. Le cow-boy la regarda, un bref éclat seulement, mais dans ses yeux brûlait l'étonnement. Elle ne combattait pas comme une proie acculée, mais comme une guerrière. Ensemble, ils bougeaient comme deux instincts jumeaux. Lui tirait avec précision, méthodique, abattant ceux qui tentaient de les contourner, tandis qu'elle lançait des pierres avec une puissance terrifiante, ses cris résonnant comme des tonnerres entre les parois. Pourtant, les marchands revenaient sans relâche, enragés par leur propre fureur. L'un bondit sur elle, un couteau brillant à la main. Elle attrapa son poignet en plein élan, le tordit jusqu'à lui faire lâcher la lame, puis, avec une colère farouche, le projeta contre la paroi rocheuse. Le craquement de l'impact rappela celui d'une branche brisée. Mais toute bataille ne pouvait être gagnée par la seule force brute. Un coup de feu retentit encore, et elle recula, vacillant, une traînée de sang assombrissant son bras. Le cœur du cow-boy s'emballa à cette vision. Il se précipita vers elle, couvrant sa retraite de ses tirs, chaque balle tirée avec une précision chirurgicale. Quand son dernier coup força les survivants à se cacher derrière les rochers, il saisit son poignet et l'entraîna vers le passage le plus étroit du canyon. Leur respiration haletante résonnait contre la pierre, leurs bottes frappant le sol, jusqu'à ce que le silence finisse par retomber derrière eux. L'ombre du canyon engloutit le champ de bataille et l'écho des détonations s'effaça dans le vent. Ils trouvèrent une alcôve peu profonde creusée dans la falaise, invisible au regard. Là, le cow-boy l'aida à s'asseoir contre la roche, examinant la blessure. La balle avait seulement effleuré sa chair, épargnant l'os, mais le sang coulait en minces filets. Ses mains calleuses et sûres pressèrent un tissu contre la plaie, la liant fermement. Elle serra les dents, mais ne poussa aucun cri. Ses yeux sombres, fixés sur lui. Pour la première fois depuis leur fuite, il n'y avait plus de mur entre eux, plus d'armure de silence. « Tu n'aurais pas dû te mettre devant moi », murmura-t-il, sa voix basse chargée d'autre chose qu'une simple colère. Elle secoua la tête. « Et t'abandonner seul face à eux ?» Sa voix était douce, mais ses mots l'atteignirent plus profondément que n'importe quelle balle. Quand il serra le tissu, ses doigts effleurèrent sa peau. Elle ne recula pas. La proximité n'était plus dictée par la nécessité, mais par quelque chose de plus lourd, d'indicible et pourtant bien réel. Le cow-boy leva les yeux vers elle et pendant un long moment, le monde extérieur cessa d'exister. Le lien forgé dans le feu et le sang battait désormais entre eux, fragile mais indestructible. Ils n'étaient pas amants, pas encore. Ce qui grandissait en eux allait plus loin. La certitude que deux âmes brisées, marquées par la cruauté, venaient de se trouver dans l'immensité du désert. Le danger grondait encore autour d'eux, mais, pour cet instant suspendu, la survie n'était plus leur seule raison d'avancer côte à côte. La vallée cachée où ils se réfugièrent semblait un secret sculpté par la nature elle-même, préservé du monde dur et violent. De hautes parois l'entouraient, protégeant le lieu des regards, tandis qu'un ruisseau clair serpentait à travers la prairie, nourrissant des taches de verdure éclatantes au milieu de la poussière du désert. Pour la première fois depuis leur fuite, l'air ne portait plus ni odeur de fumée, ni écho de sabots lointains. Le cow-boy guida leur cheval fatigué dans la vallée, jetant un coup d'œil à la femme immense qui le suivait, ses pas lents mais assurés. Ici, ils pouvaient se reposer. Ici, ils pouvaient être respirés. C'est dans ce sanctuaire que leur lien commença à dépasser la simple survie. Le cow-boy entreprit de lui apprendre à monter à cheval, non plus comme une passagère accrochée à la crinière, mais comme une cavalière maîtresse de ses gestes. Elle était maladroite d'abord, ses longues jambes lourdes, son corps déséquilibré. L'animal renâclait, mais il l'apaisa de sa main sûre et de paroles calmes.
Patience après patience, il guida chacun de ses mouvements, jusqu'à ce qu'elle trouve un rythme. Quand enfin elle monta seule, un rire grave et profond résonna contre les falaises. Un éclat de joie si pur et inattendu qu'il la surprit elle-même. Il se surprit aussi à sourire, touché par la chaleur de ce rire rare, comprenant combien de tels instants avaient dû manquer à sa vie. En retour, elle commença à lui enseigner quelque chose de son monde. Un soir, tandis que le feu crépitait, elle fredonna un chant, d'abord bas, puis plus fort, sa voix emplie d'une beauté saisissante. C'était une mélodie de son peuple, un chant qui parlait des rivières et des étoiles, des batailles endurées et des ancêtres honorés. Elle chantait dans sa langue, des mots étrangers à son oreille, mais dont l'émotion n'avait besoin d'aucune traduction. Il ferma les yeux, se laissant traverser par cette voix, comme si elle recousait les morceaux épars de son âme brisée. En voyant la paix sur son visage, elle hésita, mais il l'encouragea à continuer. Alors, elle chanta, jusqu'à ce que la nuit elle-même semble retenir son souffle en silence. La vallée reflétait leur guérison. À l'aube, l'horizon flamboyait de couleurs comme peintes pour eux seuls, et au fil des jours, des fleurs sauvages éclosaient dans la prairie. Il l'observait lorsqu'elle marchait pieds nus dans l'herbe, sa haute silhouette adoucie par la lumière du matin, ses cheveux sombres jouant dans le vent. Elle paraissait moins une paria moquée sur l'estrade d'enchères qu'un fragment de la terre elle-même, puissante, indomptable, belle d'une beauté que le monde cruel avait refusé de voir. Pour la première fois, elle ne détourna pas les yeux de son regard. Elle osa le soutenir, cherchant le jugement qu'elle avait toujours trouvé ailleurs. Mais tout ce qu'elle y lut fut une admiration tranquille. Ils créèrent de petits rituels, lui ramassaient du bois, elle puisait l'eau du ruisseau dans ses larges mains. Des gestes simples, mais qui les liaient dans une routine qui ressemblait à un foyer. Le soir, assis côte à côte, le cow-boy partageait parfois des fragments de son passé. Le rire de son frère cadet, la voix de sa mère, la famille qu'il avait perdue. Elle écoutait, offrant son silence là où d'autres auraient donné de la pitié. En sa présence, son chagrin ne semblait pas une faiblesse, mais une trame cousue dans ce qu'il était. Et en retour, elle osa lui confier la douleur de son peuple, les murmures qu'il avait toujours désignés comme trop grandes pour être aimées, la blessure de se croire un fardeau. Il ne répondit pas par un déni, mais par une certitude. Sa force n'était pas une malédiction, mais un don. Au fil des jours qui s'étiraient en semaines, la nature sauvage ne leur parut plus un lieu d'exil, mais un sanctuaire où ils pouvaient redécouvrir ce que signifiait être humain. Le cow-boy, jadis endurci par la solitude, s'autorisait enfin à se reposer sans ce fardeau constant de vigilance. Et elle, autrefois écrasée par l'étiquette cruelle d'indésirable, se surprenait à rire, chanter, marcher la tête haute. Dans cette vallée silencieuse, ils n'étaient plus prisonnières et sauveurs, géantes et vagabonds. Ils n'étaient que deux âmes, marquées par le monde, mais apprenant à guérir l'une auprès de l'autre. Pendant des jours, la vallée secrète les avait enveloppés de ses bras tranquilles, les protégeant de la cruauté des hommes. L'herbe y était verte, les ruisseaux limpides, et les montagnes dressées comme des gardiens muets de leur fragile paix. Le cow-boy en vint à penser, peut-être follement, que les ombres du passé avaient enfin perdu leur piste. Mais il savait, au plus profond de lui, que la paix sur la frontière était toujours éphémère. Elle venait comme une fleur du désert, brève, belle et condamnée à faner. Cette vérité se révéla la nuit où les chasseurs de primes arrivèrent. Ils se mouvèrent comme des loups dans l'obscurité, des hommes durcis par la promesse de l'or, leurs pas masqués par le froissement de l'herbe et le murmure du ruisseau. La géante s'était endormie près du feu, la tête renversée contre un rocher, tandis que le cow-boy veillait, le fusil posé en travers de ses genoux. Il faillit ne pas entendre le froissement des bottes sur la pierre, mais lorsque le cliquetis d'un chien armé brisa le silence, il était déjà trop tard. Des silhouettes surgirent des ténèbres, les armes scintillant à la lueur des flammes, des visages marqués par l'avidité. Le cow-boy bondit sur ses pieds, arme levée, mais la crosse d'un fusil s'abattit contre sa tempe avant qu'il n'ait pu tirer. Une douleur éclata, brûlante, et le monde se mit à tourner. Le feu crépitait, moqueur, tandis que des mains brutales le traînaient au sol. La géante s'éveilla au son de la lutte, ses yeux s'écarquillant d'horreur en le voyant tomber. Elle se redressa avec un rugissement, dominant les hommes de toute sa taille, silhouette terrifiante dans la clarté vacillante du feu. Un instant, la peur traversa leurs regards, puis un filet lesté s'abattit. Cordes épaisses et nouées enserrant ses épaules et ses bras. Elle se débattit, projetant un homme au sol d'un coup si violent que son poignet se brisa en voyant un autre rouler dans la poussière. Mais d'autres se jetèrent sur elle, leurs bottes plantées dans la terre, tirant jusqu'à l'écraser au sol. Les chaînes tintèrent, les fers claquèrent, et dans un tiraillement brutal, ils la forcèrent à genoux. Les railleries fusèrent presque aussitôt. « Trop grande pour être une femme, trop grande pour être humaine !» ricana l'un. « On aurait dû la vendre pour la viande, comme disaient les marchands. » Un autre cracha à ses pieds, ricanant. « On touchera le double en la ramenant vivante, lui aussi. » Et le cow-boy, à demi conscient, le visage en sang, tenta de lever la tête. « Laissez-la » halta-t-il d'une voix éraillée.
Mais les chasseurs éclatèrent de rire. Ils lui enfoncèrent une botte dans les côtes, lui coupant le souffle. On le traîna à même le sol, les poignets liés, les épaules tordues de douleur. Pour la première fois depuis des années, une impuissance écœurante l'envahit. Il lui avait promis la liberté, juré qu'elle ne porterait plus jamais de chaîne. Et voilà qu'il avait échoué. Pour la géante, le poids du fer sur sa peau fit ressurgir des souvenirs cuisants. L'estrade de l'enchère, les regards, l'humiliation d'avoir été marquée pour l'abattoir, la honte la transperça plus fort que n'importe quelle blessure, mais pire encore fut la vue du cow-boy à genoux, le sang coulant sur sa joue. Elle se dit que tout était de sa faute. Sa présence l'avait condamnée, sa malédiction l'avait entraînée dans les ténèbres qu'elle portait en elle. Ils furent traînés toute la nuit, piqués de coups de crosse, raillés à chaque pas. À l'aube, le camp-prison apparut. Un enclos de pieux taillé, gardé par des hommes aux yeux cruels. À l'intérieur, la foule s'était rassemblée, avide de spectacle. La rumeur avait vite couru. On avait capturé la monstruosité et le cow-boy insensé qui l'avait réclamé. Poussés à l'intérieur, ils subirent une pluie de colibés. « Regardez-la, trop grande pour un homme. Elle finira mieux au crochet d'un boucher qu'en mariée. » Les rires résonnaient. Dans ses oreilles, chaque mot une lame. Elle garda la tête baissée, non par peur, mais par honte, ses longs cheveux noirs cachant son visage. Le cow-boy, enchaîné à ses côtés, leva son visage tuméfié et croisa son regard. Malgré le sang, malgré la douleur, il n'y avait dans ses yeux ni jugement ni pitié. Seulement de la défiance. Seulement la promesse que ce n'était pas la fin. L'espace d'un instant, son cœur se serra de douleur et d'espoir mêlés. Même enchaînée, il la voyait non pas comme une bête, non pas comme un fardeau, mais comme une femme. Et cette pensée, aussi fragile soit-elle, l'empêcha de céder. La nuit dans le camp-prison était lourde de désespoir. Les feux brûlaient bas dans les fosses de fer, projetant des ombres rouges sur le sol poussiéreux où gisaient des hommes brisés sous la garde de surveillants impitoyables. Le cow-boy, ensanglanté, était attaché à un poteau, la tête lourde, mais ses yeux brûlaient encore de défi. À quelques mètres de là, la géante était de nouveau entravée, enchaînée dans des fers trop étroits pour ses poignets énormes, ses larges épaules ployant sous le poids de l'humiliation. Elle entendait les rires et les chuchotements des gardes, la traitant de bête, raillant sa taille, évoquant avec amusement leur projet de la vendre aux abattoirs. Les mêmes mots, trop grande pour enfanter, résonnaient encore, ravivant sa blessure intime. Des années durant, elle avait porté cette malédiction comme une vérité gravée. Mais ce soir, voyant le cow-boy meurtri devant elle, quelque chose commença à changer. Les chaînes étaient épaisses, mais elles vibrèrent sous ses mouvements, testant leur résistance. Elle ferma les yeux et entendit la voix de sa mère dans ses souvenirs, lui enseignant les noms. Essayant les anciens mots à pages de force, des prières chantées sous les étoiles. Elle les murmura, sentant le feu grandir dans sa poitrine. À travers le camp, le cow-boy leva faiblement la tête, croisant ses yeux. Il ne parla pas, mais elle comprit sa supplique muette. Se relever, ou ils seraient perdus tous les deux. Dans un rugissement qui fit trembler le sol, elle tira sur ses chaînes. Le métal mordit sa chair, mais les maillons commencèrent à se tordre. Les gardes crièrent accourant, fusil levé. Avant qu'il ne puisse tirer, elle écarta les bras avec la force d'un taureau en furie. Les menottes craquèrent, les chaînes cédèrent, et elle se dressa, plus haute que les flammes, son ombre engloutissant la lumière des feux. Les gardes reculèrent, la peur remplaçant le mépris. L'un fonça sur elle avec un couteau, mais elle saisit une poutre brisée de charrette et l'abattit comme une massue, l'envoyant rouler. Un autre voulut tirer, mais en deux enjambées, elle le désarma, le projetant au loin comme un fétu de paille. La panique gagna le camp, les hommes trébuchant dans leur fuite devant celle qu'ils avaient osé ridiculiser. Le cow-boy la regarda, fasciné, tandis qu'elle combattait comme une force de la nature, les cheveux épars, le souffle brûlant, une puissance indomptable.